Abo khe o waksa malik do. Waksa malik ta. Gari. Iko naidi wansa driver. Bini logi no bwskango bwrwi khoroksa tongo tei kukulung sito bahaino khoroksa Tiprajwk tei khoroksa wansa. Bojor bojor. Kuno dol dam khe bojor khe beraiya. Iko. Bwskang bwrwi kari tujak to. Kukulung ni tongo nai. Joro bwskang bru khai ri phai je chula. Ma khemi amano aso horole. Chini baksa Tiprajwk bo tamo wngma kwlai khe sawi hamliya, buini borok buini jat bai ta kubuldi, hor sal ta beraidi hwnwi sajak khe mendra ani life ani ichha hwnwi mangse berai tonglaimani nuksio. Laithanai hor kuthuko khoroknwi Tiprajwk wansa chwla bai se manjagwi riwkha. Au chini dara baitulni manwi norok kubuni khnakha, i khoroknwi Tiprajwk wansa chwla bai hamjagwi phungni simi gari kai wari khuri khe berailai olo hor kuthuk jora nogo kiphil phuruno kamini luku bai dadak sidak khe manjakha. Tei jephuru kamini luku bai manjago, a jora i bwrwi khoroknwi sao, "Amorok chini dol se, chwng mungsa hamya khaimani kwrwi," atwi khe kok salaikha. A bagwi chwng satai kwlaio, dol bai da amswk hor kuthugo berailai, tei dol mangse hinkhe tangwi o chwlarok bai bwskango khoroksa, ukulgo khoroksa khe achukna nangkhwna. Mane chwla bai bwrwi da dol wngwi couples bojoro bojoro khe achugwi gana gana ekhergwi phaina nangkhwna hutta nomuna. Gari bisingo se gana gana achugwi ekhereklai mwnwi phaio hinkhai amoni swkang hotel rogo habwi tei tamo wngwi phaikhana amo mwtaino nugwi saimansinai. And o bwrwirok Omorpur bwkhani hwnwi bo saimankha. Wansa bai sabung berai hor kuthugo nogo tunwi riphaijago. Amo bomtwi hwno, chwla bai bwrwi dol rok le amswk hor kuthuk jorao kebo beraiya. Abotwi borokno tei tamo sanai ba lukurokno wansugwi naisidi. Chini baksa Tiprajwk tei wngliya, kisa keno ani life ani ichha hwnwi mangse phunuklai tongsio eba dam barjaklai tongmani nukjago. Olo derai thangphuru khe help chubachu simi sanlaina rwngnai amo hai borok. So hinkhe norokbo a mangpili video no nai naidi, paithago amono karwi chwng alka topic bo haino saono. Amo khe o wansa rokni gari do, je wansa malik ta. Gari. Iko naidi wansa driver. Bini logi no bwskango bwrwi khoroksa tongo tei kukulung sito bahaino khoroksa Tiprajwk tei khoroksa wansa. Bojor bojor. Kuno dol dam khe bojor khe beraiya. Iko. Bwskang bwrwi kari tujak to. Kukulung ni tongo nai. Joro bwskang bru khai ri phai je chula. Ma khemi amano aso horole. Mata se uso do thami. Tei thami? Uso do. Uso do? Tei uso do? Or jang dala sai jira bai. Jang dala de jang de. Jang de dala hi. Tei dala. Lo de jang kha. Na ma rok khe. Iko iko tei masa iko nadi tei khoroksa. O songkhorya bo khe nadi hujak tong. Bini gana bo haino wansa tong do. Khai gari nung pho. Iko wansa bini gana nukwi mankha na. Norok wansukna sini khe bwskang khoroksa bwrwi ukulok khoroksa bwrwi tei logi tongo wansa chwla couples khoroknwi khoroknwi khe. Sponik sapi kaphuru dija. Sponik sapi. Sponik sapi, sponik sapi. Sorni phak sala. Sorni phak sala. Udaipur thango borok. Phungni simi Udaipur thangma se hor kuthuk kok sokpani jat. Sasli baba. Nuli sponik sa. He? Sponik sa? Nobin pha. Nobin pha. Norok joto hinkhe nugwi khwnaino mankha chini baksa Tiprajwk tokha kosom chwlani bagwi bwswk kobor chai rwtharlai tong. Bui borokno phwrwngnairok se hamya hinjak sio borokni bwskango. Okay, phaidi hinkhe tabuk next topic. Sudu Tiprajwk wansa hamjakgo tongo chao hwnwi salaimai bai simi wngya. Tei khaksa bwkhago Tiprajwk bwrwi bwsa class 8 tei 9 pori tongnai mairum kakirok se biri phelek mwchwngwi hoku tulung se khe tulung rohorwi nwnglai tongmani nuksio. O video footage bo chwng norokno o jaga kaham kheno phunukna muchungo, haiphano YouTube ni guideline no nasigwi direct chwng amo hai video rokno YouTube rogo phunuk tokya eba phunugwi manya. Saboni bwsa bwtwi ba wngkha amorok. Chwng je khwnamani Khumpui school o pori tonglai hwnwi saimankha. Khoroknwi bwrwi bolong bisingo habwi jono kaisa flag yago mwchwngwi hoku se tulung se khe tulung kusubwi warik warik wnglaijak. Ayang nogo je tongnai buma bupha khe saui de man maya na, borokni sajwk nok phataro thangkhe tamo bomtwi samung khwlai tong. A bagwino chwng satai kwlaio, jani ja bwsano jora tongsini kaham khe khel khaidi, naichomdi, kunu jaga saichung yakarmani chaya. Tabuk o bwrwi bwsa duijon nokni buma buphano khogwi atwi tongmung hamya wnglai tongo. Olo jesa mungsa wngwi derai thangkhe a jora tamo wngnai eba sabono majra bernai? Mane tabuk cheraini simi je tongmung hamya bwskang sal jora bomtwi wngno ba? Amoni dartino chwng sana muchungo. Jora tongsini nokni buma bupha takhuk bukhuk uansugwi naidi, derai paima ulo uansugwi eba buino hamya chaya sawi kunu man glak. Chini Tiprasa dopha ulo tamungno uansuk thangkhe belaino mwnak sasa eba uanamasingcha kahai wngwi phaio. Bahai khe hinba baksa chwla sikla hinkhe ba manwi hamya drugs bai kubuljak, bwskango porina bai boni kunu naharmung kwrwi. Joto ya baksa chwlani kono sama si. Tei baksa bwrwi sikli hinkhe khangrai kosomni kobor rwtharlaijak. Khangraino mangsa hamjagwi kaijak thamani nukjago. Or baksa bwrwi bwsa hinkhe ba cheraini simi mairum kaiyani simino chuwak biri borsi bisik tulung se tulung nwnglaiwi bihiya tomung tonglaitino tonglaimani nukjaksio. Chwng o jaga teisa repeat khai do, oro chwng kebo joto chwla joto bwrwino saya tei joto chwraino bo hamya hwno a kok ya. O video jaga je sajakmani baksa je tomung hamya tongnairokno sajakma si. O jaga kaham khe khwnadi, baksa je tomung hamya tongnairokno sajakma si. Sudu amswk simi ya, miyani salo hinkhe kaisa video nukjaokha, a guli bara tongwi pori tongnai soi ba satjon bwrwi bwsa kahairok. Hamjakma chwla segwi chwlani dartwi se khwnai saisigwi putu patap khe swpranglai tongjaokha. O bakpar bihiyarokno tei tamo sasinai hwno, chwraini simi amswk mirik. O nokni buma bupha hinjaknai le borokni bwsajwk aguli bara tongwi chwla segwi bulaimani tomungrok saide man maya jani. Porina bagwi se aguli thangwi nok bara tongo hinkhe ba kaham khe porilaidi, jani ja imangno mukthang khailaidi tei ma babuni imangno bahaino mukthang khaidi. O mairum kaiya chwrairok le aguli thangwi chwla segwi se bara nogo khwnai saisigwi bulai tongsio. Borokni omo uansuk thangkhe tei tamo sana hwno, o chwrai jora se chwla segwi buini bara o thangwi mani riphrigwi bulai tonglaikha. Hinkhe amoni swkang khe borok tamo tongkhana bara nogo, o chwrai jorano bara nogo chwla twlangwi bwrwi twlangwi thulaio, chalaio. Tei tamo sachino ba kaisa sudu kwpalo sindur phulya mungsa kheno o chwraini simi tongnai tongkha ta. Omo hai chwrai jorano chini kwbangma borok je bara tongnairok thwimani nukjago. Chwraini simi je hamjagwi thuo, chao, bihiya, bakpar bari tongo hwnkhe ba olo chikon mikon tei walaio breakup wnglai hwnkhe no o bwkhano kosto soimaya eba sakni thamchino control khaimaya hinkhe atwi borokno sak saichung thwi thangmani nukjago. Chwng onek bar uansugo chini Tiprasa chwla tei bwrwi hindi joto ya baksa borok tangwi je bara tongnairok sak saichung thwi hwnwi onek bar uansugo ta, but kubui reality o khe amono chwraini simino hamjakgo tongo chao, olo hinkhe no chikon mikon kokno twino walaio kaklaio tei jephuru kagwi paio a jora khe thwinani simi lama nuhurjago, thwibo thanglaio, joto ya baksa borok kokno sama se. Miyani salo ama haikhe bwrwi dolsarok je khwnai saisigwi chwlano segwi bulai tongma nugwi chwnglai belaino uanasukha. Bisi kaisa swkangni kok. Aphuru chwng swtwi kuphur gang hinwi nukmani khwnamani, tabuk khe mairum kaikhe gang rok se sakni mairumno swkangna bagwi aguli bara nogo o chwlano segwi walai bulai tongmani nuksio. So chini dra baitole mwnaisong amo kahairok nugwi norokle tamo sana muchung chini borokni o tomungrok, mane chini Tiprasani bisingo je amtwi tomung tongwi tongnaino nugwi norok tamo sana muchung comment khe sana ta pokdi, hinkhe tamo video amswkno tei video no share khai rwdi, chajak hwnkhe ba kwtal video datino phai tongo. Ente kaisa wngkha laithani sal khe swkango, saltam salbrwi swkango khoroksa chwla Rakesh Tripura. Bo khoroksa bwrwi bai walai olo sak saichung rubber bolongo thangwi thwi thangkha. A video chwng norok kaham kheno sawi khwna rwjak. Phiya ba bo thwimani olo tabuk chini yago proof evidence mankha, Rakesh Tripura tangwi thwikha, thwina swkang bo bwrwino tamo hwnwi call khaikha, bwrwini buma bai tamo hwnwi kok sakha, chini aro evidence sokphaikha, chwng amo next video jaga bahaino cover khainai eba datino tubunai Rakesh Tripura thwina swkang bwrwini family bai tamo hwnwi kok sakha, tei norok bahaino a call record khwnakha hinkhe belaino uanajaknai.